Oke, bro. Kali ini kita sudah di spot lagi. Seperti biasa, kita akan mancing lagi, Mas Bro. Mancing ikan kapar di sini. Spotnya kecil aja, Mas Bro. Semoga hari ini strike-nya banyak. Kita langsung saja. Oke, kita langsung tes. Perdana kita ikan papuyuh, mantap. Lagi cuy, mantap. Strike kedua. Lagi bos, mantul. Oke kawan-kawan, jalan kita ketemu ini nih, kura-kura.